Adishatz brave monde, adishatz, soi Giraud Delbés, passaire de lenga, e contunhi encara d'aprene la lenga nòstra. C'est le rendez-vous en occitan et en français, ça s'appelle Qu'es aquò ? Adiu, Giraud Delbés. E adishatz brave monde. Adiu. I aviá una cronica que se sonava Le Mot d'Òc, e dempuèi ara 3 ans, aquela cronica a cambiat de nom, se sona Qu'es aquò? E aquesta annada me cal parlar d'istòria, cal que siá totjorn ambe una actualitat. Es en occitan, es en francés, mas de monde que parlan pas la lenga, mas que s'interèssan a l'occitan, ben, es una pòrta d'entrada aquí per la lenga. E donc, aquò permet de manténer, ieu cresi, lo ligam amb l'auditor, atal es pas perdut. Parlam pas pel monde que sabon ja parlar occitan, legir, escriure, que o sabon tot. Non, parlam en primièr per las gents que parlan pas occitan, e son aquelas personas que nos cal anar quèrre o cercar, e aquí, ieu es aquò que m'interèssa. Fau la ligason entre mon mestièr de professor e çò que fau aicí, qu'es la pedagogia. Adishatz! Adishatz! Aquí lo cors que veni de far aicí a l'Ostal Occitània a Tolosa es un public mai que mai joves. La pedagogia se tròba tan plan a la ràdio coma quand fau professor d'occitan per adultes. Donc aquò pausa pas ges de problèmas. Aquò es estat arribat mai d'un còp, de monde que m'avián ausit a la ràdio, que saupèron, sai pas cossí, que fasiá professor d'occitan per adultes, e alavetz que decidiguèron de venir en cors amb ieu. E per frontièra i a pas que la musica. E fa partida de l'aprendissatge, perque es una sequéncia pedagogica per un pauc far quicòm de mai leugièr, mas a l'encòp demanda de concentracion, perque contunham de trabalhar la musicalitat de la lenga, es l'ocasion pels estudiants de descobrir l'istòria, la civilizacion. Aquí es benefic per l'ensenhament. Un cocut, atencion, cocut, c'est le coucou, d'acòrd?